Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geutanyoe tameusapat di Aceh tanoh meurdehka. Demi geubalang bendera negara Islam Aceh Merdeka. Alam pusaka geutanyoe nyang ka umu meuribée thon, nyang ban tapeuék deungon geuiréng uleh su azan nyang mulai geutanyoe bansa Aceh bandum, pat nyang na ateueh rhueng donya, inong agam, tuha muda, mangat meusaboh bak jalan Allah. Dalam siklab mata, watée tangieng bandera pusaka nyoe ka deuh disinan laju, dalam detik nyan, dalam minét nyan, khulasah dan keusimpulan nibak peujuangan suci geutanyoe nyoe. Tapeudong neugara Islam dan huköm Allah ateueh tanoh mulia pusaka nibak indatu droe. Deungon tapeuék bendera nyoe deungon azan, deungon bang, maka ka deuh tadeungoe deungon trang geuhôi geutanyoe bak taseumah Allah. Geuhôi geutanyoe bak jalan keumeunangan. Nyan keuh makna hayya 'alas shalah, nyan keuh makna hayya 'alal falah. Dalam jihad suci nyoe hana talo keu geutanyoe. Nyang na cit meunang simata-mata. Dalam Quran ka neukheun uleh Allah supaya tamarit lagée nyoe, tapaham lagée nyoe. "Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayain." Peue na taharab nibak droe teuh, laén nibak dua peukara nyang kidah lagée na. Nyan keuh meunang atawa syahid. Ka tapeugaphan droe teuh deungon bendera Islam dalam buet jihad pusaka indatu nyang ka peusaboh bandum bansa Aceh uroe nyoe, laén nibak turonan Pang Tibang dan lamiet-lamiet Jawa. Uroe nyoe geutanyoe peuingat 11 thon ka geutanyoe peuteubiet surat peunyata Aceh Merdeka. Geutanyoe na saboh bansa nyang tapeubuet peue nyang tapeugah, nyang tan teumakot teuh keu bandum akibat. 10 thon ka geutanyoe tamubuet, tapeugisa keulayi maruah, keumuliaan, dan keumeurdekaan bansa. Watée 11 thon nyoe gohlom jeuet tapeubandeng deungon watée nyang karab 100 thon indatu geutanyoe neumeudong baroe jih di masa nyang ka u likot. Bak watée droeneuh nyan mantong udeb bak neulawan si peunjajah Beulanda. Uroe nyoe peujuangan jihad suci droeneuh nyan ka geutanyoe sambong. Nyoe kheueh keu bukeuti geutanyoe nyoe cucoe indatu teuh. Geutanyoe mantong teuingat teuh keu droeneuh nyan nyang ka neutem bri darah dan nyawöng deungon ikhlaih bak neujaga dan neukawai pusaka raya keu geutanyoe aneuëk cucoe turon-teumurun sampoe akhé donya. Lagée indatu geutanyoe ka neutem meudong lagée nyan, geutanyoe pih wajéb tameudong uroe nyoe lagée indatu teuh. Sampoe meunang atawa sampoe maté teuh syahid dalam sie prang lagée droeneuh nyan nyang ka neujak dikeue, ka neumaju leubeh awai nibak geutanyoe. Teuladan nyang ka neubri bék tapeusia-sia. Nyoe kheueh makna peurayaan geutanyoe uroe nyoe. Ulôn tanyong bak geutanyoe, bahô soe nyang gulam pusaka raya nibak dan pusaka kaya nibak indatu nyang ka geumaté syahid keu aneuëk cucoe neuh nyang akan lahé ukeue? Ateueh bahô soe? Nyan kheueh ateueh bahô soe? Nyan kheueh ateueh bahô gata nyoe. Nyang mantong dikeue ulôn uroe nyoe. Nyang deungoe narit ulôn beungoh nyoe, nyang beuet narit ulôn ukeue. Ateueh bahô gata kheueh ka geupeuduek dabeueh mulia peunulang indatu keu keuturonan Aceh ukeue, nyang wajéb tagulam uroe nyoe uléh gata nyang udeb jinoe. Sabab uroe nyoe tugaih suci nyan na kheueh beuheuek gata nyoe. Beuheuek geutanyoe nyang udeb uroe nyoe. Gata nyoe kheueh nyang jeuet keu tutue teumpat liwat keumuliaan Aceh nyang ka u likot u masa ukeue. Gata nyoe kheueh rot ueh, tutue nyang mungken peusambong keumuliaan, keumeugahan bansa Aceh di masa nyang ka u likot deungon di masa ukeue. Maka, ulôn peurintah, gata nyoe bék jeuet keu tutue patah, bék jeuet keu tutue reubah. Geumulam gata geuhon lagée na. Peue nyang ka ulôn peudieng ateueh bahô gata geuhon, maka peukeumah droe uroe nyoe. Jinoe bak tagulam tanggong jaweueb nyang mulia that nyoe. Uroe nyoe geutanyoe tameuuroe raya tapeuingat 11 thon geutanyoe peunyata Aceh meurdehka keulayi. Dan ka 11 thon geutanyoe peudong keulayi neugara Islam Aceh. Nyoe na saboh bukti bahwa geutanyoe Aceh na saboh bansa nyang na uroe raya droe teuh, nyang hana meusambong deungon uroe raya bansa laén. Nyoe pih saboh tanda nibak bansa nyang meurdehka, nyang wajéb na uroe raya droe, uroe keureuja droe, uroe weueh droe, nyang hana meugantung bak bansa laén. Nyoe pih saboh tanda bansa meurdehka. 11 thon nyang ka u likot uroe nyoe, ulôn peunyata Aceh meurdehka bak donya di Gunong Cok Kan di Tiro, Dalam Rimba. Dikeue padum-padum ploh droe ureuëng Aceh nyang bakoe-bakoe. Na le nyang ka syahid dalam masa 11 thon. Uroe nyoe peuringatan 11 thon Aceh meurdehka ka na soe peugét di bandum benua dalam donya, di Asia, Eropa, Afrika, Amerika, dan Australia. Nyoe na kheueh seunipat nibak keumajuan nyang ka geutanyoe peugét, batat pih deungon halangan nyang jipeuna ulée musoh luwa, kafé Jawa si Murdani dan si Soeharto, atawa ulée musoh dalam, tucoe-tucoe pang tibang, lagée Sanusi Juned dan jaroe gaki jih. Jinoe ban saboh donya ka jideungoe keulayi nan Aceh, dan ka jiteupeue peue makna aneuëk agam. Jinoe ban saboh donya ka jituléh keulayi seujarah Aceh, dan ka jiingat keulayi keu bansa Aceh nyang 11 thon nyang ka u likot karab hana soe turi lé. Karab jadeh gadôh, adak meukon na geutanyoe peudong Angkatan Aceh Merdeka. Uroe nyoe geutanyoe ingat keulayi keu syedara-syedara geutanyoe, anggota-anggota Angkatan Aceh Merdeka nyang ka geumaté syahid bak jaroe kafé Jawa dan tucoe pang tibang dalam watée 11 thon nyoe, nyang ka geujak seutôt indatu geutanyoe, nyang ka leubeh awai syahid dalam buet nyang saban. Keu syedara-syedara nyang geutanyoe gaséh dan sayang nyan, nyang ka bri cuntoh keu geutanyoe pakriban taudeb dan pakriban tamaté, geutanyoe kheun, "Wa inna insya Allah bikum lahiqun." Kamoe pih insya Allah akan meuseutôt di likot droeneuh. Peujuangan dan jihad geutanyoe uroe nyoe na kheueh seunambong langsong nibak prang sabi indatu geutanyoe bak neupeutheun beundera nyoe, neugara Islam nyoe, keumeurdekaan nyang ka geutanyoe peunyata keulayi uroe nyoe 11 thon nyang ka u likot. Prang sabi nyoe ka teujadi phon bak uroe 26 Maret 1873. 114 thon nyang ka u likot, watée uléh si peunjajah Beulanda jipeunyata prang ateueh neugara Islam Aceh nyang meurdehka dan meudielat. Uléh sabab buet peunjajahan kafé Beulanda ka jijak sambong uléh kafé Jawa Pancasila, maka ka wajéb talawan kafé Jawa nyoe lagée indatu geutanyoe ka wajéb neulawan kafé Beulanda baroe jih. Hingga sabab dan akibat prang nyoe ka meusambong-sambong. Geutanyoe hana peuniléh dalam peukara nyoe, sabab prang nyoe ka gob paksa ateueh geutanyoe. Kon indatu geutanyoe nyang jak keudeh u nanggroe Beulanda jak prang jih, teutapi bansa Beulanda nyang jak u nanggroe Aceh jijak rampok dan jijak poh maté geutanyoe. Meunan cit uroe nyoe, kon geutanyoe bansa Aceh nyang jak u Pulo Jawa tajak prang jih, teutapi bansa Jawa nyang teuka keunoe u nanggroe Aceh jijak rampok, rampas, dan jijak poh geutanyoe di rumoh dan di nanggroe droe teuh. Dalam huköm Islam, hana saboh prang nyang leubeh suci nibak prang geutanyoe talawan si peunjajah kafé Jawa Pancasila uroe nyoe. Langét ngon bumoe, Tuhan ngon malaikat, indatu droe nyang ka syahid, bandum na rot geutanyoe, bandum na sajan geutanyoe. Hingga dalam prang nyang jinoe, nyang dumnoe suci nyoe, taktik dan strategi geutanyoe ka lheueh meutuléh dalam Al-Qur'an, dalam sunnah Rasulullah, dan dalam hikayat Prang Sabi keuneubah indatu geutanyoe, Teungku Chik di Tiro Muhammad Saman, saboh kitab iéleumé prang nyang hana dua dalam donya nyoe. Hana saboh buet nyang dumnoe peusaboh geutanyoe bansa Aceh, nyang dumnoe peukong geutanyoe lahé dan batén, donya dan akhirat, masa nyang ka u likot dan masa ukeue. Nyoe kheueh buet Allah, buet Rasulullah, dan buet indatu teuh. Nyoe kheueh saboh prang nyang disinan geutanyoe hana mungken talo. Allah Taala ka neukheun dalam Quran, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin." Tapeukeumai bak talawan musoh teuh saboh keukuatan, ubena ék tapeuna. Nyoe peurintah. "Wallazina qutilu fi sabilillah falan yudhilla a'maluhum." Soe nyang maté bak geupeudong jalan Allah, nyan buet gobnyan hana sia-sia neujamin ulée Allah. Faqatil fi sabilillah, supaya tamuprang bak jalan Allah. Nyoe peurintah dalam Quran nyang han jeuet han tapeubuet. Ya ayyuhan nabi harridil mu'minin alal qital. Hai Nabi, tayue ureuëng-ureuëng meuiman supaya geumuprang. Nyoe peurintah Tuhan keupada geutanyoe. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah neusayang keu soe-soe nyang muprang bak jalan Droe nyan dalam saboh seuh lagée taméh nyang meususon meubanja nyoe lagée nyang teungoh tapeudong jinoe. Wa la yaj'alillah lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah hana neupeuizin ureuëng kafé meunang ateueh ureuëng Islam. Wa la tahinu wa la tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Bék teumakot, bék teukeujot, gata akan meunang meunyoe beutôi-beutôi tameuiman. Tateubiet beutôi-beutôi. Nasrum minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Beunantu akan teuka nibak Allah. Keumeunangan ka toe bri thée nyoe bak bandum ureuëng Islam nyang meuiman. Nyoe mandum peutunyok-peutunyok jaminan nibak Allah nyang geutanyoe hana jeuet ragu-ragu. Nanggroe geutanyoe ka jeuet keu jajahan Jawa uroe nyoe sabab salah politik nibak ureuëng-ureuëng nyang mat pimpénan Aceh antara thon 45 ngon thon 50. Ureuëng nyan ka tuwoe geuh keu seujarah politik dan keu hak huköm nanggroe dan bansa Aceh. Keusalahan nyan kheueh nyang ka geutanyoe cok langkah phon peubeutôi bak uroe 4 Desember thon 1976, 11 thon nyang ka u likot uroe nyoe deungon geutanyoe peunyata keulayi Aceh Merdeka. Sabab rusak ka raya lagée na di dalam dan di luwa nanggroe, dan leubeh-leubeh lom dalam maté dan cara teumike lamiet nyang ka keumah jipasoe oleh sipa-i Jawa dalam maté bansa geutanyoe, maka ka 11 thon gohlom keumah tapeubeutôi peue nyang ka rusak nyan. Dan ka deuh peureulée watée nyang leubeh panyang. Teutapi, ingat nyoe, bék na soe sangka geutanyoe han meunang. Bék na soe sangka geutanyoe han meunang. Soe nyang sangka neugara peurampok dan peunjajahan Indonesia Jawa nyoe akan teutab dan keukai, na kheueh ureuëng-ureuëng nyang hana jiteupeue sapeue peukara seujarah donya dan peukara seujarah prang. Hantom na dalam seujarah donya saboh neugara peunjajah dan neugara peurampok nyang sabe luwah jih deungon neugara peurampok Jawa jinoe, ék keumah jipeutheun atawa jipeulara oleh bansa peurampok dan peunjajah nyang peudong neugara nyan. Seubaci takalon bak keunyataan-keunyataan seujarah nyoe. Beulanda keudroe jih nyang peudong Hindia Beulanda, asai nibak Indonesia Jawa, hantom keumah jipeutheun keudroe jih keurajeuen nyang dipeudong keujajahan jajahan jih. Nibak phon kon Hindia Beulanda ka keumah jipeudong deungon beunantu nibak Inggréh. Nyang jeuet keu pageue dan keu payong nibak Hindia Beulanda. Watée Inggréh beungéh jih keu Beulanda,